Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo na, hnub no ces kuv yawm yij wb los ua phom muag na, hnub no wb ua phom npis muag na, phom npis tua plov mos txwv na. Yog leej twg nyiam no los xoom cai no los thav pham tau sau comment tuaj na. Wb ua phom muag tsis nyob deb nyob ze txhua lub xeev puav leej xa tau na. Ua tiag tiag lawm, yuav kav hlau coj los coj ua tau ib tau xuam ua khaub tawb phom zoo nkauj li nej pom rab no na. Ces leej twg xoom cai no los sau comment tuaj kuv mam li sau npawb xov tooj rau nej, leej twg nyiam phom no los xaj yuav tau na, tsis kim thiab. Ib rab no 1 lab 5 na, ua tau tiag tiag rau nej lawm. Yog nyiam tiag sib tham ntawm tus nqi tseem luv tau thiab na tsoom phooj ywg na. Xws li qhov nej pom no ces wb coj los sim phiaj na, raug ncaj tiag tiag na cov phom no na. Cov phom no mas yog suav ceev ua lub nrob kav xav lawm ces koj coj los txuas tau ces txuas kom raug raug xuj raug raug nias ces tua ces raug tshaj plaws na cov phom no na. Npaum nkaus li nruab koob xoos ntawd na. Yog ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam no los tiv tauj tau, txhob ua siab deb. Cov phom no ces zoo tiag tiag na, yog leej twg tau ib rab lawm ces laij nas laij noog ces tsis nco ntshaw dab tsi li. Kuv ntseeg tau tias peb cov txiv neej ces yeej kawg nyiam phom xwb, yos nas yos noog hav tshaj plaws. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, ua tsaug ntau yom, leej twg nyiam xoom cai no los tiv tauj tau na, wb ua phom muag na, nyob deb nyob ze los puav leej xa tau.